ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯀꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ?" ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯇꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ "ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯝꯅ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯃ ꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯀꯥꯏꯔꯤ, ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯖ ꯇꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯊꯥꯖ ꯃꯤꯀꯞ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯪꯅꯤꯗꯅ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯪꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯃꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯂꯤꯗꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯁꯣꯅꯤ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ." ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯁꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯤꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯕꯦꯔꯦꯟꯗ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖꯅ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯁꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯂꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯟꯊꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥ, ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯗ? ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯪꯁꯨ ꯍꯥꯁꯨ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇ꯫ ꯃꯪꯅ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯛꯅꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯅꯒ ꯀꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯒꯝ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯕꯔ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯕꯔ ꯆꯦꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ "ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ." ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯕꯔꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ." ꯊꯥꯖ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫
Kari leire thaja nang su shuti saninglak labra na tomta laibasi nungai trabra thaja magi sarna hanglap iba wahang adudagi khajik na thairaga khuma I sir ai kari gumba ama khangja ningduna laksabani wa si ai karamna hawdokadabano ponsi ba thaji gi maithongna tariba kari gumba ama khangbagi mami ado mayek sengna uba fangli ponsi bana tapna hekta hayuni nangna kari khangningba aina khangba oirabadi loina makhaigi hairo koiganu ai thabak sat kadoribani thaje makhol ado nikli tawraga sir ngasi ngarang se aigi mitta kariguma kharadi uba fangi karino haibadi khangdaba mi amani haibadi khangba aibo he otuna leiri kana gumbagi thawai amana aibo senabagum tawri ai ta singa kiri sir aibo akiba ipak sidagi sarna amuktang kanbiyo singkhat piyo ponsiba haukraba thaudok ama khangkraba khaidina masado langtak narai mamit adusu huranba amagum koirup yengduna lei masado pakhatli adu fatharaga siamaga khumai haidi nangna khaining libasi ai khangle ai bab tari adu thajaba mai wat pagum tawri ai kaya confident oidi sasi kanagi karai digi thawai haibasina miyoibagi manakta laiduna sanaba haibasi aikhoi warida karida tarambadi yai asengmadadi khara tangna thokani hoi sengna lai ti haibadi yadi adubu thogliba pumba asumani khanbadi sengna langani thaja mamai ado nonthalak thuna hai sir aigi se minamba nate sir tasing labani ngarang aina ukhiba pumba school asigi campus sidani matam pumbada thonglonduna leiriba secret room asina karino ai bab tadri wahangi wahang ngakta pakhumdi fangdaba adubu aigi wakhalasina wahangi wahang ngakta pakhumdi fangdaba dusu adubu aigi wakhalasida toinadi insili kariguma amadi leiri haibasi aibu mating panglo haibugum tawribasi ai ta singna kire sar ponsiba sauna khuma secret room asidi secret nati sumna youth tawdaba room oibagi close tawduna thamlibani sina nangi wakhalda hena fattaba lauksinga doi oirabadi haujimak ontoki sengna ontoka pami aisu sari wakhaldo lana satkhigadauri aina hangningba pumba sarni irau lauksindaba gyan tabidaba ama leiri sengna sar hoisu khangbra haidana hangjabani thoina kaidaba mali aigise sar ponsibado makok adu puba ngamlaktri yamna sauna laholai nangna hairiba pumbado loina sumli asinine nangna khoibu ki han khangna ba sinbadi yaro school sida lairiba satra satri mayamasi nangi wahaudigi amate tamalorei se sinine masado hena fingalak you should get out yare nang satro lip just lip thaj mama yado ikaina kaadu degi senthor mapal de hek yobaga mapi yado sinthar kaino ngasi aina hairiba mayamasi bo aigi sibu sengni henman khrabra karino khangdaba ithil amanadi langla langjin ama putho khaibagi matagum giri tapagumna tawri wakhal singase sangmana thamba ngamdri thaja ado mahak ngawduna sathibasu yai yamna thuna magi kare sanga aga kaptuna thonga du lonchinduna lei satkro wakhal nangsu satkro noina aingonda he kai hori basi karigino sengna na khoi satkro ai peli na khoi pomnamak ai sangmana na thamba ngamlaktri satlo please ai bo apiraganu kaptuna leiri ngai magi tungda wai thadoktuna leiba masamado tap launa singa laibongdani pena sajai makhola duna lairi batinmu laimu pumna kha pangna hoithakragi haibigi matagum hoi launa hoithakri amaibi kayana jagoi khutek tamduna lai sanarakpa matamni lambi ado mi kaya su satnadi pungsu khitang thengjilakli tenjing sak adu toklaga walking oina thoklakpani hangsik langkhreda swaiside onthokna su shum salabadi laibungsu yauruba yai yauruba haiduni lai sanaba yengthokpo oina lambi aduda amuk yengi misu kanamata sanadrini laibungda ayam khajinaram lagani tumo imagi sana tumtharone sanagi dolai tongduna thagi leiba kasira haibong sarong panbra masa murambi pobigi tumo yamna nungsiba nauksum isa yama tapna tari makhola sidi onthongna khoithum kreda kana gi angangbu oirigaba onthongna nungaina tumlamlanida wadu haina sana leiringai yamna ahuba khonjelamada kanna lauri
mafam aduda khonjel aduna ninduna lehori saklamba nauksum isai adusu khudakta mangkhri tenzing yama sado high fat khangni khangaudana lawrakpa khonjel oibana kana kayoba yawraba satno onthokna kina lawkhreda is kari khonjel nuni asi hairega mamai ado ontorakpada lambi gi nakalda hauriba wapa ladugi manung adomda kana gumba ama leptuna mangona yengak leiribado tenzing na uri tenzing khangpre khangnama sado chongkhatli is kanano hojikidudi mina tabrani minida asi hairega yengba ama yauna phat amuk yengthok lori ngasai mi lepho manbado amuk leplamdri tenzing ngakna munne yengsilli hojikta sida lepkhibado kadaida mangkhraba sengna aina lan obagira ai sengna su uhodreni hera minida hojikidaba nungdang sidabo wapala sida kana oiriba satno kana bu ngairiba aduga amuk karomda lotkraba mafamado sauksana koyeng yengi sum yengmakpada maga yamna naknana phallawna songtharakduna kana gumbi ama tenzinggi mamangda lepaga leiramli ima haina lawraga maning khangan halli tenzing ado khangaudana khangalage matagum songthorakliba mi yaduda munni yengi mamit adati asum yengduna leiri haujiki duda kanano nang ha kanano athing bahinga sida aibuki han khangalibasi karigino sengna hayo kanano haibani leptuna leiriba nupi yadusu kaisu khumakti masi lengdi adumak mama yadu non thaduna lei masamaduna mamai pumbado khomjingduna lei leplibado tung olibra mang olibra khangdokpa ngamdi ngaihak ani yado tumin leinai khanghaudana nupi yado sauna nganglai thuna mamai ado phat haigalakpadadi thabalgi mangal sida mamai mamit pumba ado pungu muna kathiknaga soli igumna mamai ado paktuna leiriba mayek sengna uri sakta madudi phibam kairi madu urubadagi kibana masadu nikri nang sangsilakano nang asumna masadu kanjinabagi damak khudomi thinduna leiri tenzing ado thawai nupi ado thuna mafam adudagi phutlauna mangkhri swai mangkhri jaga sidagi tenzing thawai ado mangkhibaduda koyeng jengduna ngahak lei ta singna satkraba mali kashu tawraktri ngahak tu kimanbana panguda oriba oirini ngasigi thawdoga sidi mawong amani ai koina panthaba yadi thuna yum yahobna sungbani ayum tadi yahoragi mayama paiduna thoglakpa sunati asi khalaga mayumda satlagi haidina sap yumna khankhri salam liba lambi yadomdagi mamaya do lairaga mayumda hanjilai yum yawgada khara wati yamna dinatri asum kina lakpada haining pambi asawba am laibadugi mapa yawrakli jaga do kharadi adumak sui kharam mami songmani mapa do hek yawbaga mahaki masada mi asiba ama pudrup launa haining mathak sidagi tari tenzing ado hoima haidina khangnuna paithoi thokriba thaudok ado asuki matik thuna tawkhibagum masadu gyan tahodabani magi hek mamangda lambi aduda mi asibadu mamit ado pangthoraklaga mangon yenglaga phaina tadun leiri masadu pakatkhri haki ising phauba matomda toksinjari sida koina leitharabadi soidana maki khudongtiba nanglagani khan mi asibana taraga leiribado kalaga senba hori khanghaudi makhong ado tap launa fakiba tenzing ado thuna laimaida opsinduna taduna leiri kimanmana mamai adusu onthorakti kaino aingona thokliba mayama sibo mangla sibo aina uhaidaba kaino mayama ma uraga leiri ai yamna kire asumna masilda se soli masilda sonuna leiri ngai makhong ado singba hori ngasai mana lakhiba lambiya domda singba hori masado kadrak niklega ai singhi kadawri ai mahang pokhi kadawri oima ai bomokta kanbiyo nasa se soidana sibatari ai bomokta kanbiyo ima yamna kan lawba hori mi ta anaba mabu kanbina bagi damak lawri mafamadu misu tadi yung khara lana taba lairak amani khara su songba mamsu mammi amamba aduda mapasu eksana kibana awang wapal sing aduna hena su amuk hena suksin khri kanana su tabiramdi mana kan lawribado madugi mohut kan singba hori yamna kan singlebado kanano khaidina amuktang ontorakpada kana su leiramdri ahangba malang aduda makhut makak ama khakna mabu kan singduna puribado ta sengna minna uba
kanano amana singlam labadi hena kiriba sisu kiram loidabani adubu masasu yaudaba khut tamak oiba pot asina singba sida lawai gi samgado chap chap yungkhri pairak iba khut ado musuk hek mui khojila dusu yamna mo na sangrong sangi lepna singmana warak amade yaurakli warak ado hek yobaga tenjing ado khut makak aduna sapu kana lakna langsilai mamit manadu lautoktuna masado sor thabe thabe holaga koyeng yengi tenjing sor ado foine holaga ai ngasidi siba tabani aigi upai karisu lairo haibai khangli aibu kanbina bagidamak kanasu thokpiraklaroi ngasina aigi punsigi aroyomi ku haibadu oireko ima nangdina thanana sa su yaugana wana le hauragani do na sai na ima gi saba fazana tawba ngamloi dori ima aibu ngakpiu ko ima asi hairaga mapita na kap hauri makhol si thokli karamna di thokloi pongning wakhal pumbado akiba mahangna langoi sanjin krabanina pena kapthoktuna akibado khara makhaidi kokpa ngambra yengi haina kapthokli bani tanjaduda asom wapal adomdagi huine khara hauna khongai ta sengna tenjingi matawado yengba ngamdrabra natragana mamita fatabalai uwadagi khonglibra aniya sigi marakta amadi oiri yenglasi kari tawrok haibado hui sing ado singduna kappi hui amana singthaba haurakbaga hui amana amuk singsilakba hepta bada madusu asikpaduda pangki da maki hankhri mating pangpang da pangsilai ashomna lai lo silakbagi wakolo sakri pungsu thengli hairi bani wakolo saklakpa matamado makhoi khulgi lai harawbasi mayamga khara khitnai khara adum thengna hauraga thengna losin bani lai puba setpa khunja khara adu athengbada halakpada kari no saung khara phangi haidana hainarakpasi koirabani tenjing mamang mathakta haina khibawa adu magi na kongda tab haurakli ta khriba ukhriba pumbado ngasi gi akiba thagdog asina hena mayek singdokpugum tawri haina bi mafam haibado ta singna oiri mana taduna leiba jaga do adubu mihula dudi phatharaga masadu haujik phauba hingduna leiri kanaguma thamoi sonba miyoyam oiram labadi soidna maki ukhriba akiba mayam asina khudakta laina olaga wan thaduna sikhraga dabani wakhal mayam sikhallingai magi heng mamang da hauriba wapal manung asida nung langkhat kibagi krong lauba makhola mathoglai makhola duna mit ado fat onsinduna yenglori mayam hauriba wa marak sidagi supna tangi wa makhak leibakta amuk haiga tawduna leiribado uri mitmangda una asum lepti wato ladu kan khatkalakli makhol si thokli phadrat haidina tenjing ado fuk hagotli selabasu hingloi haibado masana khangjari seluri ngasagi khol aduna amuk faduna singkhigadra asitani wakhal manung asida ongduna sanari basi ngaihak tumina leptuna yengduna lei tenjing mamit aniyado kokhiri asum yengduna lei ngai wapal marak asida nupiyama masamana thadoktuna saptra tauduna leplibado mayek singna uri makok ado pedrek mathana theklaga yamna hangoi tukasana leiribado awwa midi soidina uwada siraga bani tenjing masildasu thuna nupi ne siri makhut adusu thilli but nupi aduda oh aibu soidina mahangna hatkragani ai lande aibu hatkanu mitmangda uriba pumbado mangnatri asengma taibangni mangni haidina masa kanjana bagidamak senma yaroi dauri asumna taibangdasu thawai lakpi tamnarai lairangmani haibasi urudabanina khangludabani haujikti taibangda ta sengbada uri haujik tamnalai laiti haibi yaribra tenjing maningda makhongado tamna halli asum halakpada uri wari gumba amada panduna turi makhut adasu phakthok laga longni hektamak haithakri makhada longna taraga makhut ado sandongna tingthoktu leibani karom dagino khut makak amana tenjingi makhut ado tap launa paisilai